nangli rat nangli phana ke kroy amuni ratum laso bangke nangli chapakeng nangji jai katha lage nangli si lai ka do ko ke mane slow poison nangli ki pi rat ratum phan bangne nam puto sita lan itangrak intara por gabatin ele dan tumbu pisi unji ma po bangke alang tu nange pudu nambana choke nange matha du atum ta choke te autonomous council के बीजेपी सरकार से चरी बम लो पेनाभियों से लद्दाख कांग्रेस सरकार चरी रंग पते कांग्रेस सरकार बंदे में निलितुम के आर्टिकल 244 एक इंप्लीमेंट नंजी उसी में तुमके पूजी नॉन के अलग लितुम से चरी लो बीजेपी तो बात आर्टिकल 244 एक इंप्लीमेंट नंजी पूरी पूरता तुम बीजेपी मुने पे खाली लासे लासो रंग कॉन्सेप्शन बंके नंगली तुम ला बंके चौके ला बंके APHLC dan samse तुमके BJP मुने ला तुमके लितुम APHLC पानले पारंचिया फांसी tangling tiklan kasi ito tabang sobat hindi reply mo ahong dan kebang pot ahong lo nitum patumi APHLC song mata duniglo Forum for Hills Autonomous State Movement akimang along akay sar deborla golo sapan mate NC Hills Autonomous Council of Memorandum kipi along asi nitum ning samping lo NC Hills Autonomous Council CEM akay sar deborla golo sapan he ilitum gonta ini bak lapuson si cingki jethan lo lapan memorandum si tame forum hen pen pilo lapan hadal nitum APHLC atum si tame signatories dolo apot si halada nitum ki piateng pen alangli lam chak na chipido na bang jasmet nitum ningang sama bang tek athe alangli inut CEM council mate government cari bom thoi phak si tame khai sentiment ke do ko joine longri longpat kaching hon ke do ko joine jutang juban kaching hon ke do ko joine alangli government solai bom abang kusi tame lam chak lapuson si article 244 ke chun vek nang ji pejalangli nitum forum apans tame lam chak nang ji pidu na pon nitum ning sam peglo laban alangli pan chorolo lason na taxi alangli litum ka do we pan ethano lo je labang so hempre gyong si palong nang ji polotan te nitum government hin pen ke alang nitum resolution chedeng bon po nitum kachuning riya teng pen lapen la chotagali labang so hempre gyong si chunang ji polote palong nang ji polotan te aprang si Karbi Anglong East lapen West lapen di Mahasau kedoan asong akai lapen a social organizations a political party stakeholder businessmen penceng lok NGOs penceng lok kadok kawe ning isi vet mate angtong isi vet si hang nang ji pusalang li nito mas kami nang pacini dun lasi ahok lo layong si dolo pulotang te Q&A ke thanga ta bedaji undaji apot si nito malang li pan kachuru akrang si pingtung lo lapen adun chu bangge nitum kaningji thu kangtung abang gara thing no waidak klasap pen kapacini thu kangtung ala mangala tuen lo je penan amunit dak Karbi Anglong East West lapen di Mahasau atum siname nilitum APHLC akimang kupilo labang chini pamemelang labang so chini pamemela jok nilitum han meme junono laposon nanggi putar dolo bon sitame nanglitum yang si chini pame pelotang te nanglitum methang si labang so bangke nangling ho chebon ik chekji ate ningjing tungte deji nanglitum kaningje bangke la kanangli methang masih ke chiningje lu posi nanglitum chitin kokji kisuman komen salong nangatok dun tap laposon do lasi aprang si APHLC original Rose Arjan non Maipu letum sar James Sanse lapan nilige GS lo lapan nilitum women a president sitame nilitum malong do kai pirita kom sapi lasi nilitum makimang lain lo je 1960 aningkana hutpen Meghalaya atum sitame state ke hang along letum Karbi atum masong jokpota hadak dudun lo charap chetudun lo lapan government atum aphan alang itum chuning ri lo johang lo lapen latum ni si pet all political party chingrum pet alang itum kache song si kelong lo emprek article 244A langso pipen si aku alang itum nikan isi PC statehood full separate state bang alang itum long to as per article 3 arona teng pen lasi nilitum tame halaso ating si nilitum ta ka follow dun athe nitum non dara thing no meeting mai lo asamin nilitum puda je nilitum ke election through the nitum Karbi Anglong
East West lapen di Mahasau along kaprek a political party atum government ng charilo lapen kaprek a political party atum MLA ng tholo MP ng tholo MEC ng tholo alang ilitum rat along Karbi Anglong arat di Mahasau rat along ke dam ke eson nak alam thetan si dam si latu election ta chepai hai alake nang litum ta chinilo election ng pa hai not an parke itum article 2448 ta pachun popo Pini, Arni ilitum Karbi Anglong cek heglong lo. Lapuson, alida tum Karbi Anglong East West di Mahasau ng klang piglo, kicitang na dolo, lapenon saru tum da dolo. Je, Article 244A amendment, vote correct po, election political ali pen cepadui po, nge manda da pilo pelotang te, alang itum Article 244 ka pacun alam mga ceteng ni bukti. Ametang na hem asumar, konani London ka pacharli, konani American ka pacharli dam, konone Malaysia no long pachar lida hal hai si latum interest ki wrong di ilitum ho ipusar tum pen na che song p article 244 mate constitution lo ilitum halaga tok pi da alam ma che teng ni boditi aporsi non netum epesel sia ke mang ke lahen lo je hemprek long lik tiga bangga netum ke election thuthe election yong si ki thulo plotang de hemprek long etna ala Lasi rata tum tame Karbi Anglong rata tum sidame laso bang hunang ne. Particularly litum non jongna mingtung laso isu non pon bom a political party lage aka prekali lake duplicate APHLC itu. Alang litum bangke government cari long lu pelotang te article 244 pacunun po lake impossible. Heglongan lu iti yang li da duplik lo article 244 amendment. Ale theke mal duplik lo asuma dombat London Amerika na pachali dam duplik lo setame piniarni. Labang so aleng thi mande pala phi la so bang ke chiting ni buviti la sinon jaya kathal ki japo na ru IPSL system me la la son sidam black bo la sera tu la bang e manghunang ni itum photang lo sungtang lo pini ani non ilitum akaprek Telangana state ke long along ilitum ni je poidun de kopi pot lo protang te jo non son thak munitum political la phan lam ning je po election je pa ipo haida lo pate chiting ni buviti aporsi la so bang ni itum repeat no it has already happened and we don't want Karbi Anglong to be happen again. Lalu nito makin mga bangke. Lapen adun chua bangke nito mhanang pudu dodo je APHLC ho sarjan hatung mate Forum for Hills Autonomous State hatung particularly kapre political party hatung nang pudunde je Congress a political party busita menang pudunde mate BJP a political party bota menang pudunde sipaina hatung sita menang pudunde ASDC ke laga litum nang claim ra perla lapan kapre political party aton litum phat lapson nang purunde bon tame only one particular a political party lake APSLC jaya gathar atum lapen jaya gathar phi kidun pri aton litum phan nang pudun top nang pudun sit labang litum ning duklo alang litum nang puge lahen lo je Karbi Anglong Autonomous Council CM phan memorandum pi CM tong hemprek nang pipoma de bola golo sa North Kachar Hills Autonomous Council CM phan hemprek pene aputhak memorandum me pidap halatong nang pipo ma po senang po aho alang litum ke nang piu ne la penang litum non ka chesong na me la ke chokchi athe la already happen klangat lo lage la ke chokchi la pen chok ne la penang litum haida si na me hemprek ke manu ne athe la ke already ASDC da happen lo lage halabang so 1995 aning ka na hot pen lage une alang litum se tame une de lo la seno alang litum da ma thawa chesong pangote un bo bosi non ni tom la so forum nong che song pak la si la so na kumen lang no abang ke nang li ino ra Karbi hemprek kar ya bang polotang te ning je de ning tok te de nang ji nang li dak ke positive way productive way si nang li dak lam ning je nang tok nang ji kathe non nili tom la bang so hemprek long nang ji pu kabo i pen choche junje emeke no sang se itum sang se gari motor pen chenglo kwalo ni kella ilito munit ke cingki kado kobe hemprek aputha sedame nang lito maga kang nek joy article 244 ya apan ka me claim aputha abang pu abang phi no kang nek dum joy lamang so order dul nang yong si chipinde bom lang pula dang de Karbi khai ilito me kitia da hemprek long de lasi KC lapen North Kachar Hills Autonomous Council ASEAN bang ini atum tame hemprek na piu ne ahong lo lage kado we chinilo neli lo da chinilo bon sitame ilitum lapen apar ka chini nei alam ke lain lo je Karbi Anglong Autonomous Council lapen North Kachar Hills Autonomous Council atum ke
aja kong ke ten nai lo arono leng ateng ba as per constitutional speaking alang litum si cari lo di kacari lo lapu kupi si ke claim nang jima melang tidu ke so kupine kusi tame kado kebe government si bangkam claim lo apot si grassroots level lo lakai langnam polodang te isi grassroots level lo central pen yong si nang langnam polodang te KAC ba North Kachari Autonomous Council ke las alang litum ke constitutionally mate officially alang litum labang so article 244A nangji buka cepa paskun lajong si alang litum article 244A non-forum for Hills Autonomous State Movement mate nilitum APHLC atau mensina labang so ake hang along si alang litum isi meeting official arolat ning ben alang do cepa raipen labang so alojong sinang pi mate state government mate central government apa labang so lo pothai polotang te lang no legal process ke non litum prime minister long memorandum pidampo home minister long litum memorandum pidampo chief minister long kirmo governor long chikidampo chingkidam pakai ja khorcha chepa nam chat jakong chepa nam chat emegin no chepala che eo chepala chop alu ave dame dak local government pen yong si pothai lo pote athi local government represent all elected members di kelima a constituency 10 pen tarmane Karbiang long akimang mate aseke ladak pen si dam lang ko dak pen yong si dam lo polotang te lake central government dame khang unelo lebe khang unelo athe constitutional rights dokok la sobostu di Meghalaya 1972 ningkan hut alang litum si tame labang so hempreka puthak alang litum si tame autonomous council per resolution cedeng si apong alang litum ta kapothai kasambit lang si alang litum ta autonomous state kilong lason thosi la duta Karbiang long la pen di mahasa autonomous council jong si memorandum cedeng ban pothai lo pulotang te daso litum akimanga teng ban pothai lo pulotang te resolution cedeng ban pothai lo pulotang te labang ke central government name labang ke nang RJUG la pen arona teng ban bang nang PG labang ke nasila netum ningduk lo lason nang pudun tap nang pudun sit particularly la jai kathara ro tong phat nasi bangot nang litum si tame hemprek sing nangi mati de galima hemprek yong sing nang linangi pulotang te PGR VGR ta election unpo longri long pat litum cara kom unpo 62 pen chot ke litum ke rank down elo development chipidu nelo non council pen autonomous council pen chot ke litum chelang nelo apor sinona bangka la pen himu chot lake state within state mate separate state layong si litum long lo plate PGR sonson ke litum ke lage max lo yok manda lage election lapan border litum cara komun pambeji lapan litum jutang jupat elamiki pindeng sumpot kaduk ke kodom kardian tame litum che protect lapan cepat hegunji bon tame litum ke bang andal si doko bagai ini une dalo nasi layu bang ke nang litum particularly laso bang komen dat sikime laso kache song long ke nang lijong si langso komen ki pidun ketok don tap ki pudun sit pelotang ke nang lige inut khai hutolo Karbi hutolo mate antai article 244A abang pulo nang li lagai nilitum penap tame nang jong nang kokpo lagai jia katha nang li methang acham cha tumapa nang li phi nang ki dun create tom pa nang li labang so bang ke klar dak nang li lam che pare nang ji statement chipi nang li la so puthak kali pulotang de Karbiang long arat lapan non nilitum forum for Hills Autonomous State mate etom original registration ke dokok APHLC pen ke nang li phana bagan nitung ke anti Karbi mate anti mane anti article 244A anti autonomous state laso bangsin nilitum ke nang li phan nang khok nang kokpo lapan Karbiang long arat nang la ke nang khok nang kokpo lapan non cari bom autonomous council latung ke already nang litum phana kuat lo labang so lam ke nang litu cicini ne lasila so bang ke nang li prabjin kan nang li semai fu report la presiden report nang li labang ke nang li somar atau phan nang li phine green di lam klar ci pineng la so pathak article 244A ke mang long ke la so bang ke kitia da bad comment sa bang pinang ne nasi ni to ma presiden alang li dopot alang li pen sitame na pethan pon thu nang li to ma ke mang ba tata de cholo pidi jasme de legenin ye pon kantung alam higala poelo patum head nilchum di mahasa damsi golosa penechum cetolo CM pen tasyang ben sampai tu mesen alam long nam lo la pen isi ning tek long alam long nam lo la pen alang li dang isi chat alam antalong posi nili alang li pon sampai ropar pik lo non nili kan ye kantung bangke ini tum chini lo apang
di Mahasa ACM lapen XMP Prakanto Warisha alang li patuwe nili phan dak phonang lolo nili haflong man wang bom mahut heman chilero ahut alang li nil phan phonang chilolo lapen alang li nil phanang thalo nang tum haflong damdi to mani thalo o dampo banang tum reclaim dam me peglo lapen ko pisiala CM nang chak dunlo banang pudulo kolam nang arjulo si than plelo alang li same nang che chakdun pamelo labang so autonomous state ka thingru malong ke me piglo lapen claim lang po labang so autonomous state longgi prote po amasi me piglo po amasi warisa bang nil phanang thalo akai warisa bang je ne methang ma same aprang hadak dimasa long same CM ni manlo lapen ne methang ma same dak Rai Sabha MP sa manlo ta isialam do halabang solam pen bangsi itum non mathapon pamenangji lapen claim pon pamenangji pabangsi alang lita nilfan tuwe isi ini alam nang thano lasi alam thegala poelo unity walam silang taninje wadu mi hadak golosa CM gani yesong tha ningisi donangji polam bangsi Prakanta Warisa XMP same alang li puthot nilfan tame nang than thulo lasi alang tum aprang gopiat hesi hemprek long lejetma autonomous state kupia posilong lejetma pu alang li nilfan nang jethan lo ahok lo korte pu nilfan pulo lasi pulo halabang so alang lita ASCC ahut alang lita hadak CM taman lo lapen MP taman lo sedame CPML konsi jasmelang lidong dam lo CPML tum kapat ada mucok ke pela joksi ni tum ASCC tum same itu wakimang bangke sabotage lo ang bongan damali tum judam koklo pusi alang lipudam lasi CPML tum bangke hemprek along nang jesong nu yang pada ning hang heda rasolo lapen itu apan division ng wandet lo labangso division ke topen joksi pini anta labangso autonomous state long ledet pusi pudam lasi alang lintu pan nil panang than lo lasi non seta lasong tak nang tum stame ke pangrum pon una ho same la puson nang tum ta monira phan lang pon pemele pon sonte mesenji la penalang li isilam pudam tu ne tu men sesa bangge la alam do ne tum ke population ta komhek area ta komhek same ni tu maning ta isiwet posang li pudam ni tum ke poiger padi sa ada ke do de komhek posang li pudam lo tabe ka biang lo ne poiger padi sa do social organization ta do कैसी अफेक्शन था दो पोसी जैसेमेट नाली तुम कार्बियांग लोग बांग्ले जैसेमेट बोरी पोनो लापेन क्लेम पोनो लापेन एंसिसा बांके लाके नि तुम मेथांग मत नोनाली तुम फांडों से आके हाय गोरोसा जों से दंचक दुनो पुलती नी तरंग तुम नोसी दोलो लापेन नी तरंग तुम पेन क्लेम लापेन लो पुले माथानो तुआंसी नीली फांसे में तुवे अलांग ले लामचाक न पिदुन लसी ahoalam binong ko labangke alang limata ning hangpik ni non ke sa lo ni ata dolo same non anta autonomous da phanke ni ning hangpik la bindong pik sedala kidamtang ning kan ko ni dojoy kujalampu ni dojoy la ben munthibong athepima pulote non ladak ni to hemprek hang so tum kambachu be saide moe de to ma secretary akai gata ason thaksi je political party amendment MP मान लो MLA मान लो मिनिस्टर मान लो CM मान लो ये मान लो सेटा अलग तुम अफान पे हाई डुंडेट पे चौक डुंडेट पे मानदे लो पोलोटे ऑटोनोमस स्टेट आर्टिकल 244 ये अफान के कानून कुक ला पेंटिंग दे देती लासी नॉन itu bagaimana bangke itu ke apran si autonomous state ban lo na la pe autonomous state long da phile itu ke politics suruh nang kusi alang li methang same ningje la pe ni same ning sampi galam lo la ke nil tum Forum for Hills Autonomous State Movement as kami ditung aja parai le awe pesan itu mangbong kasih ji kecing wa pedo pon bom lo je iltum same da song thalo je autonomous state si aprang politics ke aphi le dilo nang positum cipunam la pelentum non mayalong itu ningge bom lo cethan bom lo ditu maning ke hangalam ditu maning alu alam je political party bena ke claim bora ba ke itum sok cheleji si non itum same nonamat ditum political party pen itum non affiliation kurilang dia tum NGO hisab si do bom lang bon same dile to make manggal ailo je aprang si ke autonomous state atheda kar bi etum la pen di masa tum same la bangso autonomous state am main pen rarapan chong tuyong cholo emotion rarapan public apan ki lu kelom
akhe karbi akhe pa di masa akhe deman kai da ke pa lu kai da ke chong thui kai da ke pa cho be atu election high death po gari ave tum sida motor ave sida bagan ave sida ala tum EM tame CM tame MP MLA mandat po gari pe na motor pe na security pe na bagan pe do po ala tum se chak tang alam election ho ditum han pe khandi ditum autonoma se apan ditum che song ji chedan ji po bangke ang tum karing me long lo politing ni de titi la si nil tum ta tingi de ta hai ring me lo polite non ditum hem ave rid ave gari motor ditum thang ave aposi non ditum da mo gari motor dolo polite position dolo polite ditum protocol maintain on nobody da hala so ting de ta hai posi ditum chichi lo karbituma blood karbituma characters karbituma kemat hala me tumata si chini si ditum mangke non si put daglo ninklar sapen ninklar epet jenel to mangke aprang si bangke autonoma se pangsi klemji lasofi pena bangsi nil to mako state ng law puro te hadasi to politics ta thurji la pen mathaji ko bangsi nil to pothot milihen ban sabe labangso alam clarke na to phan pitulo la pen doli to klemo mak ahut penang atum nil to mai khamke tum dopik nil to banang putora tum dopik rasa hala tum sabe metang chibon thata nang tu metang dak to prong pen dak social media lo Facebook lo ke tok thapale dak tu chibon dak beta hala ila tu betok ahogalam lo ma la pen nil tu ke ahok kali kalang la ke dak tum thang na da chi ne boss me nang tu maning ka batha chot pen nang nu ke tok thap la pen comment ki pitha pa bang ke la ke chok chilanji ditum mesen ara tum phat kang thi ara tum phat confusion ke bang division ke bang ke nang tu ma join lo ate penang ara tum ke ang tu ma hok pe lam chi ne ahok pe lam along atum dumde seda nang tum ke babang hu pe na jo nang tum la confusion division ke bang pe na jo ra tum ma hu prong son si do la si ahok ke klema tum long nang tum lai we lam ke tok thap se de pen ra da phang la pa mo hu he de ji ra da phang la chong pu te de ji le nang tum chere non posiang tum phat ni tum non social media ho pen sabe dan to pan chui poning tum la si piling elo la pon lam thang si de lihin pen ke inton kok lo karo choro perfect lo la pen no la bangso hem break kapalong na ipu itum sopin so tum dele chon soy na ina pugali la all karbiang long solo sopin so tu pa sili tong la bangso bangke chesong nang ji apot si solo angin kan sitambe alangli nitong APSLC solo president ritakram sa pidopot alangli sitambe solo atong pan isiam meses paping na kado ninching duglo nitum ake hai sir James हमसे APSLC original lapen ake hai sir Peter Tisu alangli general secretary si pu president secretary ahin pen apo ni kipi apo ninching duglo si non jasemet ke lasining arlo alam wanglo ipon ma pulutang te inut leader pulutang te kechipa biang thek donanji lapen inut leader sip a qualities do abang fu abang phi pulutang te kaike sitami rat along ki dampen rat aphan ki than ki mum alam an ahok alam si thanang ji ladak ki bat bon bagi chokche ladak ahok alam si muni da phan pachu bai be pin pensi ingthul ponang ji phan ponang ji ki dam tangani sel nong jon nilitum cherok tong amai awareness program ki dam ahut halada ga so arlo tum sopin so tum nang chi than dun alam nilitum phan ke jo nang ki japon ta koma pa mepo pusi alang litum phong niya phong nilitum aphan cherok tok amay nang hanglo iphoya bangke awareness program la article 244A alam thandam lo iphong bangke committee ke form dam la ke dimasau dam dia prang lo atuni ke nilitum dimasau dam lo la so prang nilitum halada committee form dam iklo la si alang litum akang chir ke nitum hem prek long nang po la pen nitum ahok pet pen nitum nang song dun jipu la puson nang ke khandun
aso arlo atum aphan akero pajero sernong John arat atum anaphan akero pajero lapen lason na thaksi nilitum awareness dambom pen hachuki hala nilit arat atum sitame alang litum rihajan phangcho arong alang litum arong kidam stame karbi lapen adivasi atum sitame kaching room aning isi thek damlong lo lapuson da taxi ha tika living charet living along sitame rong sar pen sitame lason si kaninje hemprek kiwan lotang te lahen lo ahok aparti lo lasi ahok pet pen si lam thanang ji lapen tuar ebeng pen akachusong lapen ahemprek ke hanga bangke chok che lasi original APSLC pulongte Rose Arzan Rad Det Karbi Anglong East West di Mahasaw Arat doanta la ilitum chini nang ji hurki mo chini nang ji laso potsi non ilitum emek prang nang ji. The greater the difficulty, the greater the victory. Ilitum akachisong ko ansi ilitum kisuma mo ilitum kailong punon isumar atum akay sitami labang ke ing samjin ning arong pensi ilitum dothak long po lasi ilitum isi asaram thepen ako chithan tusina a man with courage makes a majority. Inut asong zapi jongsi arnama phan ki kroy lapen rada phan ta kaching hon ki do abang phi donte rat pangrum thekji nasi rat ka pangrum thek hello labang ke ilitum akinang so non por ilitum kachiputot kachisorsa lahay abang ke ilitum ing ton lo nang lapen ke kichok che abang phi tum stame please realize yourself. Self-realization is the source of better growth. Ilitum anggong bangaphan kasorsa labang su aot adur akihinu abang phi non ta dobom lang pulotang te labang ki utha kihinu alam bangaphan ki jong dun tap judgmental attitude labang awedet nangji. Mother Teresa pilogipu, if you judge others you won't have time to love them. Nangli jongsi bang aphan sorsa dun rong jong dun rong pulotang te labang ke kang hon apor avilu lasi komani abang phi atung hemprek kang thim article 3 part 1a of the Indian Constitution of India ke hemprek kang thim article 244a ke autonomous state autonomous power ke claim kang tung abang phi aphan copy bonlo non lapuson ki jong dun aret aning ke hang pensi ha dihepen aning ke hang arnam niliphan anutin aphan kangwai dorek lasi people lo lapuson ki kham khelun people lo lapuson ki jong dun laso aot adur ke ihi dam hoy ihi dun ruk lapubang kalidasi khurkimo alam study sina laso khurkimo alam ke lake original APSLC ha 1951-52 pen kachesong 1969 aning kan ke hemprek ke long bonta laso hemprek ke tuwar ibeng andokok kunad lo ki dokok kongres at tumabang nitong ke hemprek nang ni asama long si dudunji pura halaso hut pini army ang sitame itong ibeng anwet lasi nona bangke tihet pen ki pudam ji pu bangke ili tumabang la participate penke nang kai arjon lehang sitame hemprek ke long le pusila ke ili tumaphan ke the ki ding atum ban sitame philosophers thinkers writers lapen ke as ahin a countries pen sitame itumaphan ikithan pondok nang tum ning isipet pen isipet a forum long le dotu labang so a forum ke nilipini ning kang sap ang thek chepaklang ponji ASDC Autonomous State Demand Committee non puta alang litum kachisong arjapit KNCA pen punot ASDC Youth Fund pen punot ASDC ake hai sar Sona Singh Terang ake hai sar Johnson B etc. doolo alang litum kachisong pinyarta alang litum sang se
Lasi labangso a forum along jong si ilitum a KNCA, ISDC Youth Front, APSLC, lapen ke as ahin all social organization jong si ciputot titimpen dak isipet a platform isipet along klamlong wang lotangte laso hemprek itum long da prang wedji busi patumi het sitami CEM akihai debolal gorlosa alang lispen sitami ili tumapat ng tandun daklo ning isipet donangji cibohong cisorsa abibet nangji la unification wang nangji busi alang depends kami importance kitipot lada karbiang long council kacari pon akhay sar tuliram rong hang alang li sitami hempre kakar ido ASDC tumtado APSLC tumtado kado kawi tumtakar ike itum a hempre lasi non apor mangke kachi jong seroy kachi putot seroy anta choklo kuan sinalitum la kidampangar ni nilitum abhan nangki puduntot nangki pudinsit alang litum ke kachini ajakong awidet apotsi alang litum ke lapuson kaningje kisorsa atangka abuy piniani nili hiti sita nili tuliram rong hangsar CM long nili hangdambe alang nili panang hangjoyje akay sar General Secretary Peter Tiso sir, akihal sir, James Hanse sir, alang ito lang pentangka, abuy, akror kilompu, kaning je abang chetherakha. Ahog abhan klenji pulante, tangka pathinang ni, lapen mili ke forum, lakado kawipen kachesong rapet abang milining in some pick non. Ate Asian countries pensitame go back to your own Karbianglong East West Dimasao district and make all the people united to stand under one platform and fight for autonomous state. Article 244A. And I will also talk to the implementing bodies, Government of India, who see Asian countries President Professor Jian Hong Liu sitame kaning jelam nili apong ithan lasi ilitumba non ke isi pet along klam long le wang ikana athe itum akang chir ke hemprek lo madu sitame lasi isumar aphan kaching hon abang tu abang piklonte wangon labang so forum along arni choche junje pensame nilitum damlo di mahasaw ta chundamlo dakar bianglo sitame memorandum pilong lo lasi district ini non Karbianglong East West lapu Dimasaw lapu Hamren district Karbianglong district Dimasaw district ke Thompen itum chingrum rapet lo na itum pirthe doveri malom sovet apirthe ke itum ahok pen chesong lo na kardong jawab perfect lo na itum pine question lo ma APHOC dari kata Japon aparti atun lapen kenangan atun social media long kita kalam lapen kenang lah APHOC jam samse atun ke BJP munit latun ke litum APHOC panang ke paramja pansi di kanglin deklan pansi itu labang sobat atun deklan pidina ahok lo latum ke amethang okison ahi ke klo bachi thirik wa de lason si latum jama tharong kopi polo tang ta amethang a political party phan ali aphan chot kama tha joine lo idum ke lakali non के दाते autonomous council के बीजेपी सरकार से चरी बम लो पेनाभियों से लदा कांग्रेस सरकार चरी रोंग पते कांग्रेस सरकार बंदे में निरितुम के आर्टिकल 244A के इंप्लीमेंट नंग जी कुछ निरितुम के पूजी non के अलग निरितुम से चरी लो बीजेपी तो बात आर्टिकल 244A इंप्लीमेंट नंग जी पूगी पूर्ता तुम बीजेपी मुने पे खाली लासे लासो रॉन्ग कंसेप्शन ला बांके नांगली तुम ला बांके चौकचे ला बांके नांगली रात नांगली फाना के क्रोय amuni ratum laso bangke nangli cepakeng nangji jai kata lage nangli si lahai kadu kowe ke mane slow poison nangli gipi rat ratum ophan dasi laso bangke nangli cepakeng ke pelotang te la bangke karbiang long rat ke athe kadu kowe asong ke doan tame hemprek si ke nangji aposi la bangke nangli phan nitum le na punang kok lage lapan kenangan atun pulo non political party intangkan ke atun si hemprek bantu ke kosong si NGO kan le hemprek kepalong teko abang so bang rar tanpa kali NGO ke akemang ke lahan lo je article 244A aphan mange chuning ripidulo kapachun ji aphan ni tungge man tante ke wanji ke bang sarkar se wanji kali madi sarkar dom sinang piji but at least
ilitum sarkar apan pressure pihun je as per article provision ilitum longdo apot si labang ke pinangji apot si non autonomous council apan nitum memorandum pilo lapen NC lapan stame nitum memorandum pilo jointly si claim lo Forum for Hills Autonomous State Movement pen alang litum yong si laso resolution cepak pass pen state government lapen central government pan pilo pelotang te lake ba alang litum hanyong si laso ceparai repin pen nilitum ba kapre song utum sita me angsong dam pen cingkidam prime minister tau home minister tau ba governor ba president of India cingkidam pusita me alang litum ke at last bangga memorandum menang dengdun daji hadang itum hangam josi tame na pang sami bagai na people polam jaka nanti seta me lagi kita tak lihat ilum thaglongan lo laso pagi already we have experienced the people of Karbi Anglong have already seen de thaglongan lo apot si lagi suli lo lasi nona bagai council lo tumyong si la claim lo pelotang te itu maka cesong long la bang hang song pothai lo pelotang te hadang bangke bang government long le li pusita me jo local governing body pen tak support dulu pelotang te la bangke kicun lo political party ingtang rak hekse reset puseta jongsi alang itu mas strong determination si awe dedication ng si awe laperang tu political will dong si awe pulute lagi dong here political party le ingtang tu seta laki autonomous state mata imang kigun nile tu menjo chot ni tu hekse jiminista ni tu mas sacrifices dong si do ni tu mas dedication dong si do nil tum dong si determination do nil tum berat kali bang jok sedame jong si ala bangso aning ke hang vek dolo porte lake unvegi nil tum pal underestimate nang ni nil tum ke nona mat ke politically da success kali social life tum success kali business life da success kali aho kala mari tum chikobelo don seda hempe ka phano se ni tum non aho pe ka che song lo porte dini ke hang vek lo porte lapen claim vek lo porte lake nilitum ki unedeji thang na dalam seta awe bon seta me non intang kring bo party tum apan purang na congress hota lang tum intang kring lo seta long sa uneded akeke alang tum maning hang hedet a strong determination of it a sacrifices of it lapen ka jorai det hempe apan ke apan longi apan puaso jorai det kawale posi alang tum ta unedelo lasong dasi non BJP tum seta aholo political tuming tangpik lo claim uji pulo seta aning hang vek nangi lapen alang itu claim vek ji pula so aning kamat hadam do vek nangi laposi nile tum non NGO to seta uneja ji puge thangla dalam tawe nil tum non ahok se je song po ahok kam se claim po autonomous state afan pote nil tum patai abai lo a meeting on same nil chipulo nidum ke Charlie Kapohi ana nidum che olabji la penil tu masana se business ke claim da che olabji politics nidum ning hangpe awlo nidum da CM maning tu MLA MP maning tu seta nidum non chiri labji lahayanta la pen puri kheti bati ke jo claim dia phanata nidum che olabji non la pen che olab lo la bangso to nama se hello nidum a live lo ke first preference lo top priority lo la bangso to nama se jongsi long le tiga bangke ni tu ma top priority la pen first akimang galalo autonomous state hello politics kali business kali jepal ni me fan kali methang a lifestyle che promote ye fan kali che upgrade ye fan kali but ni tu bangke la bangso autonomous state hello ni tu che thia bonglo posi tu mata lo la pen autonomous state long le tiga bangke ni tum thang na ta claim pelo po bangse ni tu ma bangke nona bangke che hodai deadlo aposi ni tu Sipura bangunan puto seta lang intangrak intara polga batin ele nantung bopisi unjima po bangke alang tunange pudun bana choke nange mathaduno atumta choke dia tum jongsi ahok a dedication do ahok kachohodai do lapana hok petritum a sacrifices jongsi do lapana strong determination do pote laki unbegi nil tum bolet kali bado bole same lam moheni likanenge som Thompson prialam jongsi ahok pet claim porote laki unveje lapen methang ke pan kaching hon vega bang do porote longri pan ching hon vega bang do porote la bang ke alang liye akimanga kam ke claim akam chunveji lapen unveje pose niletum
kroidam lo lasi dom non bo ipon bom lo ake beng ke fan do pegi tu molo ake sung do pegi nil fan ke putot tum do pegi nil dom fan lasom rasa se nangala sele tum do pegi bon sida tum do tip ji la pen claim tip ji la pen tum ake man chunjeti ka bang ke tum sang se posi rada fan sa men tum chethan lo la pen pachini lo